Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр оннуттан эһини кытта бүгүн ыытааччы буолуом Саргылана Горохова. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, номнуо муус устарбыт тиигинээн тиийэн кэллэ. Дьэ бу ый эһиэхэ таһаарыылаах, элбэх үөрүүлээх, сылаас истиҥ мичээри бэлэхтээтин диэн туран баҕа санаабын этэбин. Онтон дьэ күммүтүн былааннанарбытыгар, дьэ күммүт-дьылбыт туруга хайдах буолуой диэн элбэх киһи ыйытар буолуохтаах. Онон бу кэлэр өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөстөр. Бастан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна Күн Дьөһөгөй Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутар ыйбыт дьиэ төрүнэн көрдөрбөтөҕүн көрдөрдө. Ол курдук, кулун тутар 28 күнүгэр Ленскэй, Өлүөхүмэ оройуоннарыгар чаҕылханнаах, этиҥнээх ардах түстэ. Ол кэмҥэ Бүлүү эҥэр Ньурбанан ардах курулаччы кутта. Бу күн Дьокуускай куораппыт да хаалсыбата. Ардах курулаччы кутта, онтон хаарынан үллүктээн кэбистэ. Дьэ, айылҕа диэктэрэ элбээн иһэрэ барыбытын соһутар. Бу 2023 сыл курааммыт оройо, күммүт эстиитин муҥутуур чыпчаалыгар тиийиэхтээхпит. Онон бу сылга айылҕа араас дьиктилэрэ барыбытын соһутара буолуо. Халаан уута, өҥүрүк куйаастар улахан холлоруктар түһүөхтэрэ. Этиҥнээх ардах күүһүрэр сыла. Арай атырдьах ыйыттан уоскуйан барыахпыт диэн бэйэбитин уоскутанабыт. Билигин муус устар бастакы күнүттэн муус устар алта күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга билигин субуота өрөбүл күн түүнү 7-16 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-9 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ шэппиэр күн түүнүн 10 уонна 19 градус тымныы буолар, күнүһүн 6 уонна 11 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу өрөбүл күн эмиэ сөкүүндэҕэ 12 миэтэрэлээх күүстээх тыал түһээри турар. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 19-20 градус буолар. Онтон күнүһүн 12-6 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 22, 25 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 14-19 градус буолар. Дьэ уонна бу күҥҥэ бараларыгар диэн технаанда өрөбүлтэн саҕалаан сөкүүндэҕэ 10, 12, 10, 11 миэтэрэлээх бу чэппиэргэ дылы биир да тохтобула суох Бу күннэргэ барытыгар күүстээх тыаллар түһэллэр. Соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ бу күннэргэ субуота бу күн түүнүн 86 градус тымныы буолар, күнүһүн 8-7 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ шэпиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13-20 градус тымныы буолар, күнүһүн 9-6 градус тымныы буолар. Дьэ уонна оптуорунньук күн манна эмиэ сөкүүндэҕэ 10-12 миэтэрэлээх эмиэ улахан күүстээх тыал түһэр. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 5 24 градус тымныы, күнүһүн 3 уонна 9 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 18-19, күнүһүн 9-8 градус тымныы буолар. Дьэ уонна өрөбүл күҥҥэ эмиэ сөкүүндэ 10-15 миэтэрэлээх күүстээх тыал түһэр. Аны Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эрэ улуустарга дьэ бу саамай тымныы улууспут буолан биэрдэ. Субуота өрөбүл күн түүнүн 34-35 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 16-12 буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 20-34, күнүһүн 12-13 градус буолар. Уонна бэнидиэнньик күн манна эмиэ сөкүүндэҕэ муҥутуур түргээтиир кэмигэр 17-18 миэтэрэҕэ тиийэ күүстээх тыал түһэр. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар манна субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 17-13 буолар, күнүһүн 8-10 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-12, күнүһүн 7 уонна 9 градус тымныы буолар. Аны Арха Арктика улуустарыгар. Арха Арктика улуустарыгар манна эмиэ субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 27-18, күнүһүн 22-14 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 28-29, күнүһүн 26-22 градус тымныы буолар. Дьэ, уонна Арктика диэн маннантан буурхалаа тыаллаа биллэр. Ол курдук субуота күн 16, сөкүүндэ 16 миэтэрэ, өрөбүл күн сөкүүндэ 20, Онтон бэйдиэнньэ күн сөкүүндэҕэ 25 миэтэрэҕэ тиийэ улахан буурха түһээри турар. Күммүтүгэр оттон син биир эстилэрбит буоларын курдук буола тураллар. Бу оттон активнаа сүрдээх, күн активнаа сүрдээх улахан диэн этик кэпсии турабыт. Ол курдук бу субуота күн манна түөрт бааллаах эстиилэр буолаллар. Манна ордук сүрэх тымыр ыарыылаахтар уонна манна транспордаах дьоҥҥо эһэрдиэхпин барабыт. Бу кэмҥэ арааһынай саахаллар тахсаллар, онон сэрэнэн сылдьын диэн. Онтон атын күннэргэ эмиэ барыта үстүү бааллаах буолар, үс баал диэн улахан буолар. Онон бу алтыс чыылааллы барыта халлаамытыгар оччотоҕо күн-дьыл турар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэнэн ньааччы, аал уоту уматааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичиккин, туску. Айыһыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ ыалдьытыы кэлиэхтэрэ Ньургуяна уонна Дмитрий Шадриннар. Биэриини күнүс 12-ни 15 аһыта көрөөрүн, көтүппэккэ олус интэриэһинэй, истиҥ, сэргэх кэпсэтии буолуо диэн эрэннэрэбин. Мени курдук тох буолбута. Ол оппут төрүт культура Оҕа темата тиийбит этим ровно. Та таастыбыт ол дьахтар Он тахан да үһүн оҕа дадах бут үһү. Мейм эргиэ диэри да. Үс буолан эргиэн көрөр. Күп көрөр пыланы. Амана ким уже эргиэн ха бу та. О көдөр оған түгетен хелле та баба эге та мейм эргиэн де хоған. Мен ите хабыт тохта. Үһүөйэх бэйэҕэ тобуҕайдаан. Оҕайдан турар даппын. Бүгүн биһи аһы-үөлү хаартыскаҕа түһэрии үөрүйэхтэрин, кистэлэҥин уонна сатабылын туһунан кэпсэтиэхпит. Фотограф, дизайнер буолуон наада, стилист буолуон наада, асчыт буолуон наада. Хайаан да аһатаптыахтаах. Правило третье диэн баар, ровно түбэстэҕинэ кини киһи хараҕар үчүгдүк киирэр диэххэ да. Күннүк уотуттан түһэрэр ордук ас өссө минньигэс буолан көстөн кэлэр. Айылҕа бэйэтин уутунан. Айылҕа бэйэтин. Сырдыгынан. Киһи тугу эрэ оҥорон хатыан баҕарар буоллаҕына, 90 күн устата онтуон биирдэ күнү көтүппэккэ үлэлээтэҕинэ ол өттүгэр сайдыылаах буолар диэн. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бүгүҥҥү эфирбит бастакы ыалдьыттара биһиэхэ кэллилэр Чурапчыттан Чурапчытааҕы култуура управлениетын салайааччыта Петр Гуляев үтүө сарда. Аны тэҥэ биһиэхэ бүгүн эфирбытыгар ыалдьытыы кэллэ Чурапчы улууһун баһылыгын солбуйааччы Мария Кронникова. Дьэ, Чурапчыга култуура күннэрэ. Бу туһунан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бу чэрчитинэн дьэ туох тэрээһин хайдах барарый? Ото Саха Республикатын культуратын уонна духовнай сайдыытын министерствотын Чурапчы улууһун дьаһалтатын иккардыгар бииргэ үлэлээһин сөбүлэҥин түһэрсиэппит. Ол сөбүлэҥ чэрчитинэн муус устар үһүс, төрдүс, бэһис күннэригэр Саха Республикатын культуратын, искусствотын, литературатын күннэрэ дьэ Чурапчыга ыытыллаары тураллар. Бу күннэрбит биһиги бу Саха Республикатын народнай суруйааччыта, Былатын Ойуунускай аатынан премия лауреата Василий Яковлевич Василий Семенович Яковлев Далан төрөөбүтэ 95 сылыгар Саха АССР искусствотын үтүөлээх деятелэ худуоһунньук Афанасий Петрович Собакин төрөөбүтэ 95 сылыгар Российскай Федерация уонна Саха АССР үтүөлээх артыыһа Саха АССР народнай артыыһа Виктор Афанасьевич Саввин төрөөбүтэ 115 сылыгар уонна поэт ким гражданскай уонна Аҕа дойду улуу сэриитин бэтэрээнэ Степан Афанасьевич Саввин күн дьирибинэ төрөөбүтэ 120 сылыгар уонна лингвист-тюрколог, поэт, суруйааччы Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын төрөөбүтэ 125 сылыгар, ону таһынан биһи дьэ тапталлаах тоҕус томтордоох Чурапчыбыт нэһилиэгэ төрүттэммитэ 375 сылыгар ананар. Онон буолла бу күннэр дьэ ити ытык дьоммут бу Саха Республикатын искусствотыгар, культуратыгар, литературатыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит ытык дьоммут ааттарын үйэтитэр уонна билиҥҥи дьэ бу Саха сирин культуратын, искусствотын, литературатын сайдыытын бар дьоммутугар көрдөрөр, иһитиннэрэр сыаллаах соруктаах ыытыллаллар. Олус үчүгэй. Дьэттон бу Петр бу юбилейнай даталарынан дьэ элбэх үрдээх элбэх туох бэлиэ күннэр эбитти. Бу манан дьэ бу тэрээһин чэрчитинэн туох-туох программаҕа киирэ сылдьарый? Аха. Үтө арсарданнан барта холбоон Чурапчы улууһугар бу күннэргэ сүрбэттэн тахха тэрилтэ бу хаха хентебе сүрэҕиттэн государственный театрдар, национальнай кииннэр, Союз художников, Союз писателей курдук улахан түмсүүлэр кэлиэхтээхтэр. Манна буоллаҕына биһиги бу сүрүн хайысхаларбытын клубнай хайысханы, библиотечнай эйгэни, музейнай хайысханы, ону таһынан оҕо искусство оскуолата, уонна биллэн туран бу билигин бу биһиги олоҥхо кииннэрин тэрийии буола турар дии. Хаха иһин ол өттүбүтүн уонна декоративнай прикладной искусство өттүтүн бартын жанры хайысханы бартын хабаммыт. Бу күннэргэ программаны толору оҥороммут ыытаары турабыт. Бастакы күммүтүгэр буоллаҕына Бахсы Толоон нэһилиэгэр Местников аатынан хаҥа норуот өйтүн дьиэтин үлэтин тутуутун хаҕалыыр улахан тэрээһинтэн күммүт саҕаланыахтаах. Уонна бу күҥҥэ Симэх национальнай галерея уонна национальнай киин, ону таһынан Союз художников уонна музейбытыгар Савин Андрей Андреевич Савин аатынан музейбытыгар Ярославский аатынан музей быыстапкаларынан күммүт туолан химээн киэркэйэн биэриэхтээх. Уонна биллэн туран бу күммүтүгэр киэһэ эбиэттэн киэһэ бу суруйааччылары кытта көрсүү буолуохтаах. Манна биһиэхэ Наталья Ивановна Харлампьева, Ким Семен Андреевич Попов Хэмэн Тумат, ону таһынан Николай Алексеевич Лугинов Чолбон журнал коллективтара кэлэннэр үлэлээн, хамсаан, дьону эһигини кытта көрсөн, далан 95 сааһынан тула кэпсэтиилэри ыытан, Семен Андреевич саҥа кинигэлэрин, айымньыларын дьоҥҥо эһэргэ билиннэриэхтээх. Уонна күммүтүн, бастакы күммүтүн Далан Дьикти саас романынан туруорууну Государственный театр юного зрителя дьоҥҥо эһэргэҕэ таһааран, улахан саҕалааһыны бастакы күммүтүгэр оннук олук ууруохтаах. Иккис күммүтүгэр буллаҕына, толору бу күҥҥэ Институт геокультурного развития Андрей Савич Борисов салалталаах уонна Республиканский дом народного творчества, Министерство культуры үлэһиттэрэ, колледж культура үлэһиттэрэ кэлэннэр бу культура искусство эйгэлээхтэргэ семинардары, мастер-класстары ыытыахтаахтар. Балетная школа Аксинья Посельская аатын сүгэр оскуола кэлэн дьоҕурдаах оҕолору көрөн, истэн, талан барыахтаах, бэйэтин хайысханан наһаа үчүгэй саҕалааһыннары, мастер-класстары искусство оскуолатын үлэһиттэригэр ыытыахтаахтар, иитиллээччилэригэр, оҕолоругар. Уонна бу күҥҥэ буоллаҕына холобур ити туохха ораторскай мастерствоҕа, киноискусство өттүтүгэр биһиэхэ саха фильм Золотой фондарыттан киинэлэри көрдөрүөхтээхтэр буор-босхо дьоҥҥо эһэргэҕэ уонна тэттик киинэни устууга, сценарийын бэлэмнээһиҥҥэ, монтаж өттүтүгэр үчүгэй туохтары көрдөрүөхтэр мастер-класстары. Уонна киэһэ кыыс да билиэ олоҥхоннон дьэ улахан эттээх-иһиннээн ньиргиэрдээх улахан айымньыны биһиги Чурапчы дьоно күүтэ кэтэһэ олороллор диэн. Олус үчүгэй. Жаттан үрдээх таһымнаах тэрээһин болаар турар. Оннук. Үһүс күммүт өссө минньигэс. Үһүс күннээх. Үһүс күммүт өссө минньигэс. Үһүс күммүтүгэр булаана, үһүс күммүтүгэр дьэ биһиэхэ бу национальнай библиотека коллектива эмиэ көһөн таххан бу хайысхаҕа улахан эмиэ саҕалааһыннары салгыы хайдыы түтүөр хайдах көрүүлээхтэрин көрдөрүөхтээхтэр, онно сүбэ-таҥха буолуохтаах уонна ити эппитим курдук эмиэ бука бары хайысханан барыта мастер-класстар, быыстапкалар, көстүүлэр уонна киэһэ дьэ улахан күммүтүн Кыыл Уола Сергей Зверев аатынан Государственнай үҥкүү театра улахан үҥкүү концерын бырааһынньыгын Кыл Саха оркестры кытта дьэ дьоҥҥо эргэ атаххан көрдөрөн хайыахтаахтар улахан түмүк буолуохтаах үһүс күммүтүгэр. Биһиэнэх бүтэр дьон эһиги олус күүтэ сылдьар түгэнэн туһанан бар дьоммутун биллэн туран кэлин сылдьыҥ ыалдьыттаан кэрэни көрөн киһи биллэн туран үүнэр хайдар бытта духовно бөҕөргүүр ол өттүгэр кэрэни кэрэхсээн диэммит ыҥырабыт. Олус үчүгэй. Дьоттон ити хас чыһыларга диэн эттигитий? Муус устар үһүс, төрдүс, бэһис чыһыларыгар. Үһүс, төрдүс, күннэригэр. Бэһис күннэригэр дьэ Чурапчыга култуура күннэрэ. Онтон бүгүн студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал, өрүү даҕаны маннык үүнэ, сайда сылдьын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит салгыы биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон Тааттаттан үрдээх интэриэһинэй сюжет кэлэн сытар. Бу туһунан салгыы көрүөххэ. Тааттаҕа уһуйааччы сылынан СССР культуратын туйгуна, Арассыыйа анал профессиональнай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Свиридов аатынан мэтээллээх учууталлар учууталлара, норуот маастара Люция Степановна Кривошапкина үөрэппит оҕолорун кытта быыстапка тэрийдэ. Үөрэнээччилэриттэн биирдэстэрэ куукула оҥоруутунан утумнаахтык дьарыктанар Дьокуускай куорат олохтооҕо Саргылаана Слепцова буолар. Саргылаана эрдэ куукула оҥорорго холонор эбит. Кэлин Каролина Парфеноваҕа үөрэнэн баран хоннохтоохтук ылсан дьарыгырбыт. Бу Тимофей Сметанин суруйбутунан кини кэпсээнинэн бу күөрэгэйим олорор. Күөрэгэй бу аахпыт дьон билэргэ буолуо. Хөбүлүүр кутуйаҕын ити хаччытыгар олордор. Бу буоллаана икки кыргыттарым иккиэн фортепианоҕа оонньууллар. Ол иһин ити кинилэри оҥорбутум. Туохтааммын бастакы үлэм бу. Онтон бу олох бастакым бу баар. Бу хороҕо уох. Бу шарнирнай илиитэ атаҕа хамсыыр сөп. Вот манна кигин төһө баҕарар бурдук кэдириҥниир, сүөхпүт хамсыыр, эһээхий курдук. Бу балаана оҕолор ньургуһун үҥкүүтэ диэн дии бу кэбини мыйтыы мыйтыы мытыкабын таптыы таптыы оҥортуубун ээ бу. Бу сибэккибин барытын дьэ кыһыллан-мөһүллэн тигии дьэ барыта быытыкаайы. Вот онтон бу былаана бырааттарым былаана ити Харбалаахха олордохпут дьэ. Ол онно бу бултуур этилэрэ тыаҕа тахханнар туһахтаан киирэллэр этэ үөрэн-көтөн. Ол онно ити бырааппын оҥорбутум. Вот бу былаана хаан дьаркыстай олоҥхоттон бу куйаҕын иһин бу ол хааны били улахан туоҕум суох буоллаа дии. Бу тимиринэн барытын оҥорбутум чеканкалаан, эргэрдэн иһин краскалаан. Өссө былыргылыы таҥныахтааҕа эбитэ буолуо, чэ бу маны иһин. Бу кини шарнирнай. Ити хирэйдэри туох материалтан оҥоһуллар? Бу булана самозатвердевающая глина, бу кини булана запекаемая глина. Бу булана хотоҕой турар. Хотоҕой. Бу туоҕа аксессуара барыта баар. Тыгын Дархан уҥа илиитэ. Сөп. Бу былаана ким? Улуу Суоруну биһи былаана хас да кукольник буоламмыт бу ыйдарынан дьоруойдарбытын талбыппыт. Онно мин Улуу Суоруну талбытым. Вот Улуу Суорунум бу турар. Бэйэм бу фантазиялаан, кынаттаан, кутуруктаан, суор курдук оҥоро сатаабытым. Бу Кэт Марсден бу таҥара дьиэтигэр мин маамам эмиэ санитаркалыы сылдьыбыта Бүлүүгэ баран. Онтукабын уонна санааммыт маамаҕа ити туохтааммын маамалыын иккиэн көмөлөөн эмиэ бу Кэт Марсден оҥорбуппут. Ийэн төһөлөөҕүй? Маамам билигин хеттон биэһэ. Бу барыта кини тикпит таҥастара миэхэ көмөлөһөр бу тылы грека бу бэтэрбэстэрбит бу киһибит Онтон бу Аллах күн таһаҕасчытын тоҕо оҥордун диэн этэр буоллахха бу эбээбин кытта бииргэ төрөөбүт Ньукулай диэн убайа баар этэ. Кини эмиэ кыттыбыта. Аны ити иллэрээ сыл токуйдаан бараммыт былырыын бүтэрбиппит. Выставкаҕа уже барбыта. Саргылаана Живкустовна быыстапкаҕа кыттарын сэргэ биир дойдулаахтарыгар куукула оҥорор сатабылга маастар-кылаас ыытта. Онон бу сэдэх хайысханан дьарыгырааччылар Тааттаҕа эмиэ үүнэн-сайдан тахсыахтара диэн тэрийээччилэр, хартыына галереятын үлэһиттэрэ эрэнэ хааллылар. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгин сынньалаҥ киинин дириэктэрэ Мария Захарова. Сарда оннуттан биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Туймаада государственнай вокальнай ансамбл Салиха, Саха Республиката Республикатын түөлэх артыһа Лина Акимова. Сырдынан. Дьоттон бу Гаврил Николаев сырдык кэриэһигэр аналлаах республикатааҕы ырыа күрэҕэ буолар турар. Дьэ бу туһунан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Так, үтүө сырда буоллун. Гаврил Николаев үтүө сырдык аатыгар анаан биһиги Үөһээ Бүлүү Ороһуга үһүс төгүлүн күрэхпитин ыытабыт. Ол курдук заявка заявкалар бааллар, тэһин киирэллэр, дьон телефонунан эрийэн ыйыталаһар. Призовой фонд буолаанатан хин добоччу элбэх. Холобур сольнай гран-при буолар киһиэхэ 100 тыһыынча. Онна быйыл саҥа сүүрээн киллэрдибит, ол курдук дуэт, квартет, ансамблевай. Ол буоллаҕына эмиэ 100 тыһыынча гран-прибыт. Күүскэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Үһүс төгүлүн ыытыллар диэтиҥ. Үһүс төгүлүн ыытыллар. Сайаапкалар киирдилэр, араас республика муннуктарынан барыларыттан киирдэхтэрэ буолуо. Араастан киирэллэр. Хас түһүмэххэ арахсаллара буолуо да? Оттон биһи бастаан 2 күн оҥорор гыммыппыт. Бу сэттис уонна ахсыс чыһыыларга. Онтукайбыт буоллаҕына сатаммат диэммит, отон барта офлайн барта миэстэтигэр буолар буолла. Олобор, аха, миэстэтигэр ахсыс чыһыылаҕа. Бастакы тур, иккис тур, финал, уонна гала концерт. Сөп. Онтон бу дьэ бу Гаврил Николаев сырдык кэриэһигэр анаан күрэх ыытыллар. Оннуттан манна туох эрэ быраабылалардааҕа гин буолуо диэх ырыа өттүнэн бу тиэмэтин игин холобур ылан көрдөххүнэ. Эбэтэр ханнык баҕара тиэмэ алыллар дуу? Отон күрэх критерийэ диэн холобур 22-титтэн 60 сааһыгар диэри эр киһи ыллыыр. Биир ырыата обязательно Гаврил Николаев репертуарыттан буолуохтаах. Эрдэ кини толоро сылдьыбыт ырыаларыттан. Сөп, онно буоллаҕына иккис ырыата көҥүл тема. Онтон буоллаҕына иккис туох ансамблевай буолана холобур эмиэ Гаврил Николаев холобур бэйэтэ солист эрэ буолбатах буолла дии, холобур кини Линалын иҥин олоҕун тухары киһи буолан дуэт, трио, квартет, ансамбл эмиэ ол репертуардарыттан онно эмиэ босхо буолуон сөп. Дьаттан бу Алина Гаврил Николаев туһунан дьаттан кылгастык көрөөччүлэрбитигэр. Гаврил Николаев биһиэхэ хаамай сырдык өйдөбүллээх, биһи ансамблга. Киниттэн хаҕалымыта уолаттар хастааптара, 2 тыһыынча сыллаахха. Оччолорго кини той хайаҕа уже кыттан баран кэлбитэ биһиэхэ. Уонна училищеҕа, музыкальнай училищеҕа үөрэнэ сылдьар кэмэ иккис курска. Оны Светлана Павловна бэлиэтии көрөн, ыллаабытын, куолаһын сөбүлээн, ылабын диэн уолаттар туох бөлөхтөрүн бу Туймаадаҕа арыйыахха диэн киниттэн хаалыммыта. Уонна биһиги туох үрдүк үөрэххэ бу музыка үрдүкү оскуолатыгар үөрэххэ киирбитэ кини. Ол үөрэххэ киирэһэн эмиэ киниттэн хаалыммыта. Аха. Училищены быраҕаары сылдьар эбит оччолорго тоҕо эрэ иккис курстан. Үрдүк эбитэ буолар үөрэниэм этэ диэбит. Наһаа үчүгэй баҕаһынаалаах дии. Аны Светлана Павловна бу музыка үрдүкү оскуолатын кэпсэтэн, кинилэргэ бу Туймаадаҕа анаан группа бу туох арыйтаран, уолаттар уонна кыргыттар буолан онно үөрэнэ киирбиппит. Ити 2 тыһыынча сылларга хас эрэ сыллаах этэ. Оччолортон баччаҕа диэри бу биһи ансамблга оҕолор бары үөрэхтээх ырыаһыттар. Араас бу Дьокуускай заведениелэригэр үөрэнэллэр, билигин да үөрэнэ сылдьаллар эдэр оҕолорбут. Уолаттар састааптарын наһаа элбээтэ диэххэ, билигин аҕыс уоллаахпыт. Оччолорго кинилэр түөрт буолан хаҕалаабыттара. Александр Макаров, Константин Пинигин, онтон кэнники кэлбиттэрэ Дмитрий Левшеев, Василий Еремеев биллэр ырыаһыттар, Михаил Семенев. Это самый сүрүн состав Илья Николаев, Андрей Тарабукин, Александр Шушницкай им болончайник үлэлээбиттэрэ Гаврил Николаевтыын. Кини уолаттарга наһаа үчүгэй тугу хаалларбыта. Туохчахаби ырыалары. Кини ырыаларын билигин да ыллыы сылдьаллар. Ити олук буолбута кинилэр репертуардарыгар холобура. Ити Аркадий Алексеев анаан ырыаларыттан таҥыллыбыт попурри бу Ганя баарыгар туохтаммыта, оҥоһуллубута. Төрдүө боланнар ити МВК-ҕа баар ыллаабыттара. Холобур ити киниттэн эмиэ хаҕаламмыта. Онон биһиэхэ хаамай кини сырдык өйдөбүллээх диэхпин баҕарабын. Мин тус бэйэбэр буоллаҕына ырыаларбыт дуэттар игин ыллыы илик этибит. Уол кыыс буолан ол Ганя биһиттэ хаҕаламмыта. Эмиэ аха аха онон репертуарбыт аха хаҥаан саха театрыгар туох концерт оҥорбуппут тапталаттаах онутугар диэн ити 2 тыһыынча 4 сыллаах ду 6 сыллаах ду этэ. Наһаа хайдара сылларын чабуккайабын. Но наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй билиҥҥэ диэри ханыыллар оҕолор. Наһаа үчүгэй концерт буолбута диэн театрализованнай, үҥкүүлээх, ырыалаах тута уонна съемкалаах этэ. Бу туохха баар НБК архыыбыгар баар ол концерт. Наһаа бу закулисный сыана деген устубута ким Матрена Корнилова очуларга Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа кини оҥорбута концерпытын режиссердаан, даже кини придумайдаан бу инь ян диэн уол кыыс диэн маны сыанабытын даже бу туоҕун декорациятын барытын уол өттө кыыс өттө деген диэн наардаан наһаа үчүгэй барытын толкуйдаан оҥорбута. Туох да ыйы быһа бэлэмнэнии биһиэхэ үлэбитигэр наһаа үчүгэй онно күргүөмүнэн үлэлээн ансамбль барыта кыттан даже Моторосскай үҥкүүнү кытары үҥкүүлээбиттэрэ. Кини капитан буолбута. Театрализованнай дьүһүйүүлээх. Дьүһүйүүлээх наһаа үчүгэй концерт буолбут. Оттон бу күрэхпит дьэ ханна хаска хас дьыалаҕа буоларын көрөөччүлэрбитигэр этинэр. Күрэхпит муус устар аҕыс күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһугар Ороһу нэһилиэгэр буолар. Билигин да сайаапкалар ылаҕыт дуу эбэтэр? Билигин сайаапкалары билигин да ыла сылдьабыт. Сайаапкалары отой хойуккааҥҥа диэри ылыахпыт. Бэһискэ, алтыска диэри. Отой ыллыыр баҕалаах киһини отой барыларын ыллатабыт. Мин холобур, мин махтаныахпын баҕарабын администрациябар, баһылыкпар Анатолий Васильевич Антоновка. Тоҕо этэр кини өйөөн кини өйдөөн, кини бу кини быраатын кэриэтэ саныыр киһитин Гаврил Николаевы өрө тутан, кини сүдү куолаһыгар сүгүрүйэн, махтаныам этэ Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыктарыгар, кинилэр эмиэ, бэйэлэрэ эмиэ көмөлөспүттэрэ биһиэхэ эмиэ, кинилэр эмиэ өйдөөн, өйөөн, эмиэ Гаврил Николаевы саныылларын, өйдүүллэрин, ахталларын туһунан били этэннэр хайыылларыгар биһиги улаханнык махтанабыт маннык күрэх буолаары турар диэммит. Бастакы конкурсугар биһиги Үөһээ Бүлүүгэ баран кыттыыны ылбыппыт. Мин председатель быһыытынан жюрига олорбутум. Уонна Үөһээ Бүлүүгэ бэйэбит концерт оҥорбуппут. Наһаа үчүгэй конкурс ааспыта диэххэ сөп. Уонна хаамай кэнки кини бу гастрола Монголияҕа буолбута дии. Үөһээ Бүлүү оркестрын кытары Николай Николаевич Хобусаров салайааччылаах. Наһаа үчүгэйдик өрө көтөҕүллэн бу былаан бөҕөлөөх этэ. Онон, конечно, биһи улахан сүтүк саха иһигэр диэхпин баҕарабын. Мин махтаныахпын баҕарабын бу бу Хобусаровка Николай Николаевичка кини ырыаларын бу кэнники Үөһэ Бүлүүгэ олорон бу толорбут ырыаларын оркестровка оҥорон записьтаан хаалларбытыгар бу холобура бу Сахабыт сиригэр эмиэ туох дьоҥҥо үчүгэй туох кылаат буоллаҕа дии. Уонна биһиэхэ сылдьан эмиэ записьтаммыта Слава Павловна кинини альбом оҥорбута, кини ырыаларын бу эмиэ как раз таки НВК-ҕа кэлэн устубута, онно биһи дуэттарбыт эмиэ киирбиттэрэ. Онон кини ырыалара бааллар, тыыннаахтар, норуокка өрүү даҕаны иһиллэ туруохтара диэн баҕарабын. Олус үчүгэй дьэ бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьытаабытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Өссө даҕаны маннык ырыа хайда турдун, өссө элбэх маннык үрдүк таһымнаах күрэхтэри. Онтон биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Сааскы сылаас сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги эпирбытын салҕаан иһэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания «Сандал сааһы» бырайыак быйылгы айар дьылын Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгиттэн саҕалаата. Биир идэлээхтэрбит Мукучу нэһилиэгин олохторун-дьаһахтарын баран уһулулар, оннотон салҕыы сиһилии көрүөххэ. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Сандал сааһын быйылгы таһаарыыта Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгиттэн саҕаланна. Саҥа күн, саха сатаабата суох, талбан биэриилэр икки күн устата бу нэһилиэктэн быһа эпииргэ таҕыстылар. Олохтоох нэһилиэнньэ туох дьарыктааҕын, хайдах олорорун, нэһилиэк уруккутун, билиҥҥитин уонна талааннаах, дьоҕурдаах дьонун туһунан биһиги ханаалбытыгар сэргии көрбүт буолуохтааххыт. Мукучу хапсаҕайдьыттара диэн ааты саха дьоно арааһа элбэхтэ истибит булуохтаахтар уонна бу Мукучу нэһилиэгиттэн төрүттээх уопсайынан бу манна дьарыктама хапсаҕайдьыттар тустарыгар элбэх киһи ыалдьыбыт буолуохтаах. Үтүө сарданнан Сахабыт сирин олохтоохторо, үтүө сарданнан Ньургуйаана, биир идэлээхтэрбит. Биһиги дьэ күн бэҕэһээ Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр НВК Сандал сааһа бырайыак чэрчитинэн ыалдьыттыы сылдьабыт. Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин айар дьоҕурдаах, илиилэригэр сатабыллаах дьонун-сэргэтин туһунан сырдатыыбытын салҕыыбыт. Үгэс быһыытынан телевидение үлэһиттэринэн эрэ муҥурдаммакка, киһини сайыннарар, үчүгэйгэ көҕүлүүр сыаллаах араас тэрээһиннэр эмиэ буоллулар. Ол курдук анал идэлээх исписэлиис Татьяна Борисова олохтоохтору кытта үбү-харчыны сөпкө туттуу тиэмэтин тула кэпсэтии ыытта, үгүс сүбэни эттэ. Сөбүлэс билигин хаччы үйэтигэр олоробут. Хас хардыы парта хаччы. Онтон бу хаччыны тутта эмиэ үөрэниэххэ наада буоллаҕа дьэ. Хайдах гынан табыгастаахтык туттарга үөрэнэбитий? Биһи бу хаччыны хөпкө туттарбытыгар ороскуоппутун хөпкө ааҕыныахпытын наада. Бастаан туран дии. Ити ороскуоппут саҕаланар аһыыр аспытыттан, таҥнар таҥаспытыттан бу туоххаты транспортка сылдьарбытыттан барыта Ростов. Ону хайдах экономигынан киһи булуон сөп. Холобур, туох баар, формула баар. Билилээх учуонайдар этэллэринэн, бүһүн отут сүрбэ диэн. Бүһүн на повседневные нужды, ыйдаах холобур хамнаһаллахпытына да, хотуллахпытына, отут на развлечение сүрбэ уруунуохтаахпыт. Күүстээх үлэ кэнниттэн биһиги биир идэлээхтэрбит култуура киинигэр ырыа-тойук, оонньуу, көр, истиҥ кэпсэтии кэрэ киэһэтин Мукучу олохтоохторугар бэлэх ууннулар. Телевидение дириэктэрэ Олег Колесов бэлиэтииринэн саха телевидениетэ аныгы кэмсиэринэн сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылыыр. Биллэн турар, көрөөччүлэрбит баар буоланнар биһиги күннэри-түннэри айабыт-тутабыт, хара хасыатытта хара киһиэхэ диэри сууккаҕа эргиччи үрбэт түөрт чаас устата эфирбитин таһаара турабыт. Күн ахсын быһа биэрилэр бэҕэһээ көрбүккү курдук тахсаллар. Ити оборудование саҥардыллан, техническэй өттүтэ биһиэхэ күүһүрэн, билигин хайа баҕарар муннуктан сибээс эрэ баар буоллар быһа тахсар кыахтанныбыт, ТВЮ диэн рюкзактаахпыт. Икки чаастаах дьоро киэһэ кэнниттэн саалаҕа тобус-толору тоҕуоруһа мустубут дьон-сэргэ астыммыттарын дуоһуйбуттарын кистээбэккэ үөрүүлэрин үллэстэллэр. Дьэ сөбүлээн ахай наһаа үчүгэй. Уопсанан тэриллиилэрэ үчүгэй баҕайы. Бу бөһүөлэкпитигэр улахан сэргэхсийии буолла икки күҥҥэ. Оттон манта хас дьоннорбутун көрүөхпүт, уһуллубуттарын. Прямой эфиринэн республика барытын үрдүнэн Мукучуну көрдөрдүлэр. Быкааларга уруй айхал бири сүйдүбүт биһиги бу семьянан үҥкүүлээммит. Онон өссө төгүл эҕэрдэ буоллун, үчүгэйдик үлэлээн хамсаан, өссө үөһэ чыпчаалларга үрдүккэ дабайыҥ диэн баҕарабыт. Наһаа үчүгэй акция кэлэн аста. Бары астынныбыт аххан олохтоохтор бары сэргээтилэр. Манна бары туруоххайын. Ыллыбыт, куруук маннык кэлэ сылдьар буолуҥ, настроение бөҕө буоллубут, энергия бөҕөнү. Барда барда тэҥҥэ. Олох астынныбыт аҕай. Олох успехов вам больших. Үгэскэ кубулуйбут сылын аайы ыытыллар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Сандал сааһа бэрт тэтимнээхтик саҕаланна. Аны кэлэр нэдиэлэҕэ Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас уонна Алдан улуустарыгар көрсүөхпүт. Аскалон Семенов, Айына Романова, Арсен Степанов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Кэбээйи улууһа. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиэхэ дьэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Чаҕылҕан Саха Республикатын култууратын туйгуна, импровизатор хомусчут Георгий Слепцов Чаҕылҕан. Үтүө сарда. Аха, ону тэҥэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Ильдар Гимадиев, хомусчут. Добрый день. Здравствуйте. Дьэ, оттон бу кэнсиэрдээри сылдьар бу туһунан. Мин бу уон устата хомусанан ньуун. Мусустар иккис түһүбэтэр бу Дика Кулаковского дьитер хомус хомус концерын тэринэрэбин. Бэйэм уон хыл устата бу Чаҕылханын атын артист быһыытынан үлэлээбит түмүгүм болар. Онно бу Татарстантан Ильдар Гимадиев диэн хомусчуты ыныран бу иккиэн бирге араас номердары төкүрдээн араас музыкальный инструменнары номердары онороммут бу концерт онорон эрабит. Хорошо. А вот, Эльдар, расскажите, пожалуйста, как вы познакомились с Георгием и как решили совместно работать? Я приезжал на конкурс хомусистов «Виртуоз мира». Там мы уже вживую познакомились. А так я до этого видел его видео в интернете, очень понравилось. И так вот решили в Якутске уже в живой встрече сделать коллаборацию. А как вам наш звук нашего якутского хомуса, варгана? Очень нравится. И вообще вдохновляет то, что очень много людей играют по всей Якутии. И то, что это все с природными звуками, очень гармоничное исполнение получается, душевное. Хорошо. А кто еще будет выступать на концерте? Араас музыканнар Дмитрий Павлов диэн саксофонун ньуур, Боярский Владимир диэн баянын кытта хомуһунан тэннээн оонньуур, Лена Березовская скрипачка, ону кытта эмиэ хомуһу кытта коллаборациялаахпыт. Араас үҥкүүһүттэр, үс ансамбль үҥкүүһүттэрин күлүллэр, уот күөс бар буолар, улахан маннык шоу-концерт буолар. И туох курдук Майкл Джексон концерын курдук, только хомус. Хомуста, ага, олус үчүгэй дьэ хомуспут тыаһа. Сахара хомуһа буолбакка, бу манна мен тиһэнэй баа хомустар аталлар. Бу Илдар бэйэтэ онорор хомустара, бэйэтэ эмиэ уус. А вы сами делаете, изготавливаете, да? Да. Получается. Нас... Ага, расскажите, пожалуйста. Мы в Казани изготавливаем с командой мастеров. У нас своя мастерская. По своим чертежам, по своей технологии делаем с интересным звуком. Настраиваем на звукотерапевтические частоты строев нот 432 и 528 герц. Интересно. Вот слева от меня вот этот хомус второй как-то нам напоминает вот этот наш якутский календарь. Правда? Да. Ага. Вот. То биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлбиттэр барҕа махталбын тиэрдэбин, кэнсиэргит үрдүк таһымнаахтык буолан аастын, айар үлэҕитигэр ситиһини. Бачча хомусчуттары тутан олороммут, хомус тыһын истибэтэхпитинэ көрөөччүлэрбит бырастыы гымматтара буолуоннан хомус дьүрүскэн тыһын биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэлэх уунуоххут. Варган Vibration. Мы на вайбах. Варган Vibration. Бодри. Почувствуй. На вайбах. Үрдүкү суут урукку сылларга хайдах үлэлээн-хамнаан олорбутун, туруу үлэһиттэрин туһунан кэпсиир түмэллэннэ. Бу иннинэ докумуоннары, хаартыскалары биир сиргэ түмэн көрдөрөр, кэпсиир суох кыах суох эбит буоллаҕына, эһиил Үрдүкү суут уонна Саха сирин судебнай системата 100 сыллаах юбилейин бэлиэтиэҕэ. Бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии көрүөххэ. 32 сыллаах бу. 32 сыллаах судебный документ. Александр Сотников отставкаҕа тахсыбыта 2,5 сыл буолла. Урукку өттүгэр тэриллибэтэх түмэли олоххо киллэриэҕин хоруона хамсыга мэһэйдээбитэ. Суут үлэтэ сабыылаах тэрилтэ буоларын быһыытынан дьон хараҕар көстүбэт, ол эрэн ханнык да үлэ-хамнас сыаналаныахтаах, үлэһит дьоно биллиэхтээх. Биһиэхэ элбэх республика биллэр, Россия биллэр юристер үлэлээбиттэрэ. Олар ааттарын ааттатаары, онно кинилэр бу биһиэхэ кэлэн иһэр поколение, урукку поколениеларга хайдах бэйэлэрин көрдөрбүттэрин эҥин барытын манна музей оҥорон ону сырдатыахпыт. Бэйэм маннык мнениелаах этим эрдэттэн. Материал докумуон хомуллуута төһө эмэ бириэмэни ылла. Экспонаттарга диэн туһунан кабинеттан аатылар. Түмэл арыллыыта улахан уопуттаах судьуйа, юрист Анатолий Андрианов төрөөбүтэ 100 сылыгар ананна. Кини республика иһинэн эрэ буолбакка, РСФСР таһымыгар судьуйа быһыытынан эҥкилэ суох үлэлээбитэ, кадровай политика уонна суут систиэмэтэ сайдыытыгар сүдү кылаатын киллэрбитэ. Экспозицияҕа Анатолий Владимирович тус малларын тэҥэ хаартыскалар, оччотооҕу акталар, сокуоннар экземплярдара, оройуоннааҕы сууттар материаллара эмиэ киирдилэр. Эдэр судьуйалар почти билбэттэр. Биһи поколение бу 30-ча сыл, 30-тан тахха сыл үлэлээбит поколение биһи билэбит, биһини үлэлээбит дьоннору. Ол биһи холобур хуох буоллахпытына уже биһи кэннибиттэн кэлэр поколение ол туһунан барытын умнан кэбиһиэ диэммин толкуйдуубун. Ол иһин ити дьэ музей олох тэрийэн үлэлэтиэххэ, онно биһи баар хуох дьоннорбутун үлэлээбит дьоннорбутун барытын ахтыаххайын, история киллэриэххэйин диэн ол сыалтан бу музей тэриллибитэ. Судебная система уонна үрдүкү суут Саха сиригэр тэриллибитэ эһиил кулун тутар ый 14 күнүгэр 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэҕэ. Маныаха саҥарыллыбыт түмэл дьоһун бэлэҕинэн буолла. Евгения Егорова, Светлана Мосова, Дьулус Иннокентьев, Саҥа күн. Адаптивнай физическэй култуура үлэлээбитэ номнуо ыраатта. 2014 сыллаахтан оҕолору улахан дьону успуорт араас көрүҥэр дьарыктыырын тон бары бэккэ диэн билэҕит. Биһиги устар бөлөхпүт баран бу дьарыктарын уһулла салгыы көрүөххэ. Бүгүн биһиги устар бөлөх Самородок сөтүөлүүр киинигэр кэллибит. Манна доруобуйаларынан хааччахтаах дьону туруктарыттан көрөн түөрт бөлөҕүнэн арааран успуорт араас көрүҥүгэр эчийэллэр. Уопсайа бу кииҥҥэ быйылгы үөрэх сылыгар 300-тэн тахса оҕо дьарыктанара бэлиэтэнэр. Биһиги 2010 сылтан үлэтэ хамнаһын саҕалаан манна үлэлии турар, онтон быйылгаттан биһиэхэ элбэх көрүнэн элбээн иһэлэр сыллата. Онон би көрүҥүнэн биһиэхэ бу оҕону уунан реабилитациялааһын, онно чэбдигирдии чэрчитинэн манна биһиэхэ үс нозологиянан биһи тренердэрбит оҕолору кытта үлэлииллэр, хамсыыллар, онно хас күнү расписаниянан кинилэр бу бэйэлэрин соруктарын, онно учебный планнарын толорорго дьулуһаллар, онно этэҥҥэ үлэлии хамсыы сылдьаллар. Биллэн турар, истибэт, көрбөт дьону кытта үлэлэһэр олус уустук, хас биирдии оҕоҕо туспа сыһыан ирдэнэр. 13 саастаах Сахаян Фокин дьарыктаммыта 1 сыл буолла эрээри, араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кыттан кэккэ ситиһиилэрдээх. Эбээтэ Маргарита Яковлевна сиэнин дьарыгар күрэхтэһиилэригэр тэҥҥэ сылдьыһар, күүс-көмө, өйөбүл буолар. 2 сааһыттан көрөбүн сиэммин. Менде кини истибэт хаҥырбат. Ол иһин кини батыһа сылдьабын бу. Уонна буоллаҕына бэһис кылааска үөрэнэр, глухонемойдор оскуолалар үөрэнэр. Элеонора Андреевна кэлбиппит ровно төгүрүк 1 сыл буолла эрчиллибиппит. Онно ол эрчиллэммит былырыын баччаҕа Благаҕа бараммыт первое место буолбуппут, икки мэтээллээх кэлбиппит. Онтон Хабаровскайга бараммыт эмиэ иннинэн кэннинэн хайаан эмиэ первое место икки мэтээллээх кэлбиппит. Сахаян эбээтэ Маргарита дьарыктанан саҕалыырбыт уустук этэ диэн билинэр. Тыа сириттэн кэлэн бассейҥҥа харбааһынынан улаханнык дьарыктамматах буолан Сахаян маҥнайгы күннэригэр ыарахаттары көрсүбүт. Эрээри тренер сүбэтин аматын ылынан сотору кэминэн бу успуорт көрүҥэ сүрэҕэр чопчу миэстэтин булбут. Биһи манна буоллаҕына плаванияҕа инбэлиит оҕолору дьарыктыыбыт, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору. Онно биһиэхэ ПОДа киирэр, глухойдар, спорт слепых диэн арахсар уонна спорт лиц интеллектуальными нарушениями диэн онтугабыт лин диэн ааттанар үһү. Ону ол оҕолор буоллаҕына биһиэхэ нэдиэлэҕэ түөртэ дьарыктаналлар, балтараалыы чаас. Адаптивнай физическэй култуура уонна успуорт өрөспүүбүлүкэтээҕи киинин харбааччылара аҕыйах хонуктааҕыта Благовещенскай куоракка ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттан, дойдуларыгар 22 мэдээл аҕаллылар, онтон 17-тэ кыһыл көмүс. Бу маннык сырыыларга кыттааччылар үп өттүгэр уустуктары көрсөр эбиттэр. Бу барарга кэлэргэ биһи холобура оҕолорбутун бэйэбит төрөппүттэр бэйэбит үбүлэнэн барабыт сөп. Мин хайда эрэ успуонсар баар эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ кинилэргэ оччо оҕолор бараххаттарга үчүгэй буолуо этэ. Санаалара да үчүгэй буолуо дии саныыбын. Успуонсар көстөр эбитэ буолла диэхпин баҕарабын. Дьэ бу курдук адаптивнай физическэй култуура уонна успуорт өрөспүүбүлүкэтээҕи киинигэр 300-тэн тахса оҕо быйылгы үөрэх сылыгар дьарыктанар, күрэхтэһиилэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Доруобуйаларынан хааччахтаах успуордунан дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо киин аана өрүүтүн аһаҕас. Ньукулай Сүөдэрэп, Андрей Секритов, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Розалия Тихонова, Ньурбатааҕы култуура департаменын салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Аар Дархан этээччи. Үтүө ассардан. Үтүө ассардан. Дьэ, бу улуукан этно-ансамбл дьэ туох ситиһиилээҕий? Дьэ бүгүҥҥү бастатан туран Сахам сирин олохтоохторугар, ытык-мааны дьонугар-сэргэтигэр нөрүөн нөргүй буоллун. Бу кэрэ кэпсээн кэһиилээх киэҥ Ньурба киэлититтэн бу биһиги аан дойдутааҕы Алтын Майдан диэн бу бисер Киров международный кини посол тэрийбит 14 сыл анараа өттүгэр тэрийбит күрэҕэр бу кэлэн кытынныбыт уонна ситиһиилээхтик диэххэ бу биһиги бу күрэх барыбытыгар даҕаны тувиннар Бурятияттан, Татарстантан уонна араас омуктар бары кэлэн кытыннылар. Үөрүөх мин үөрэрим диэн дьэ фольклорга төннөөһүн уонна төрүт культураны үөрэтээһин аҥардас сахалар эрэ буолбакка бу Татарстан буоллун, нууччалар буоллуннар, бэйэлэрин омуктарын ырыатын ырыаларын ыллаан, үҥкүүлэрин үҥкүүлээн, бу кэлэр кэнчээри ыччаттарыгар дьэ аһыллан кэпсээн эрэллэриттэн киһи үөрэр. Онтон биһиги бу улуукан диэн кинилэр улуутуйаары буолбатах, биһиги киэҥ Ньурбабыты улуу сыһыытынан, улуу хонуутунан, киэҥ нэлэмэн систэринэн аатырар дойду буоллаҕа. Ол иһин биһиги бу улуу дойдуттан сылдьар киэҥ Ньурба оҕолоро, эдэр ыччаттара диэн бу тэриллибит ансаамбыл кэлэн ситиһиилээхтик кытынна. Үөрэрбит диэн бу манна эдэр ыччаттар бу кэлэр кэнчээри ыччаттарга дьэ кэһии гынан хаалларын үөрэтэн аҥардас кинилэр ырыаннан эрэ ыллыыр ырыаны эрэ ыллыыр буолбатахтар бу инникитин хомуйар өттүгэр бу өбүгэ үгэһин хайдах саҥара саҥаны иҥэни үөрэтэр дьон инники күөҥҥэ сылдьар дьон кинилэр буолаллар. Ол иһин ыра гыммыт ырыаларын ындыыланан, тохтор тойуктарын төргүүлэнэн ситиһиилээхтик кыттан биһиги үөрбүт бу баар. Наһаа үчүгэй дии. Олус үчүгэй дьон оттон бу уопсанан ансамблгытыгар этно ансамбл этно ансамбл диэн буолар дии. Бу ансамблгытыгар хас оҕо, хас ыччат баарый? Билигин ити аҕыс буоланнар билигин эһиэхэ ыллыахтара ыллыахтара уоннар сорохтор ити мэҥэннээн мэҥэннэн иҥин бардылар ол иһин бүгүн сорохтор эрэ ыллыахтара бу кинилэр баҕа биһиэхэ бу күһүн Якутия миру диэн аан дойдутааҕы фестиваль буолбутун көрө көрбүт истибит буолуохтааххыт республика олохтоохторо онно эмискэ бу тэриллэн биһиги оҕолорбут эдэр ыччаттарбыт түмсэ түһэннэр ыллаан-туойан онтон тоҕо хатамматый салгыы илдьэ сылдьарбыт диэн холобуру кыл сахаларга оонньуу оонньуу сылдьар биһи биир дойдулаахпыт Дьулустаан Никифоров баран бу биһиги биһиги ыччаттарбытын оҕолорбутун кырыымпаҕа үөрэтэн бу төрүт тыаска ууска үөрэппитэ наһаа туһалаах онон дьэ кинилэр Бу Егор Иванов диэн айар кут биһиги биир эмиэ дойдулаахтарбыт бу күһүн бараннар искусство үлэһиттэрин ыҥыраннар, ыҥыран үлэлэтэн мастер-класс биэрэннэр бу ситиһиибит диэн бу манна сытар. Бу хас биирдии бу уон бу тоҕус оҕо, уон да оҕо буоллун, кинилэр бары бэйэлэрэ эмиэ үөрэтэр оҕолордоох буолуохтара. Биһиги сыалбыт-сорукпут 2027 сылга буолар спортивнай оонньууларбытыгар туох даҕаны нэһилиэнньэ барыта турунан бу манна былааннанан үлэлии хамныы сылдьабыт. Онон бу төрүт төрүт дорҕооннорбутун, ырыаларбытын, тойуктарбытын үөрэтэммит, бу Ньурба хайдах ыллыырын, Ньурба хайдах үҥкүүлүүрүн, Ньурба хайдах дорҕоонноохторун биһиги көрдөрүөхтээхпит диэн бу 2027 сылга диэри сыалланан үлэлии сылдьабыт. Олус үчүгэй. Дьоттон Розалия бүгүн студиябар кэлэн ыалдьытаабыкар барҕа махталбын тиэрдэбин. Онноттон эпирбыт түмүгэр биһиги бу улуукан этно-ансамбл ырыатын тойугун истиэхпит. Онноттон манан эпирбытын түмүктүүбүт. Биһини кытта бүгүн бирге болбуктар барҕа махталбын тиэрдэбин. Аныгыс эпиргэ көрсөххө диэри.